Nos invitado televidente den e programa Herencia di Siglo 20 awe ta Timoteo Stasi. E tin 82 aña di edad. E ta habitante, el a lanta tambe den e bario di Antriol. Ete danki pa acepta nos aki na bo cas pa nos conversa un tiki riba e bida di antes, cosnan cu hopi biaha nos hobennan cu ta lanta hoy-en-dia no sa cu nan a sosode. Ete ta un hende di di Antriol. Bo tende e fam Stasi aki bo ta bo ta pensa den e parti di Antriol ku nan ta yama Den Stashi no. E ta tambe ta por bisa ta ta origen di sta di Den Stashi. Di Den Stashi si. Mi ta lan bisa lantá Den Stashi i e famianan tabata biba huntu tur e e e ruman di mi tatanan tur tabata biba huntu pero despues segun tempu ta bai pasando anto nan ta e kimen e grandinan ta ya. Na bai, anto Yuna ta lanta, pero ora Yuna bira grandi na casa na bai leu fe fe den stage, pero no hopi, pero tur a bai afo, na casa, bai ku na casa, otro ta bai Kòrsou, otro ta bai Aruba, asina. Un dia e tempu ku e te a lanta den, ken tabata e por bisa e e ena mas grandi di den stage, ke men e te su welonan, ki ta ken, e te e te lanta konosé nan? Si, mi a konosé. Mama di mi tata, nan ta yama Ia. Su kasá si mi no konosé, mi welo mi no konosé. Anto ruman di mi tata tabata Merce, Teresita, Andrea, Conchon i Stando, Carmo. Sí, esei ta ruman di mi tata, Chandi. Esei un famia basta grandi. Sí, nan ta hopi, sí, nan ta hopi famia, sí. I tur tabata kasá. No, uno no a kasa, el a kasa te na grandi, nan ta yama Stando. Pero tempu ku el a kasa ya e edat ta haltu kaba, nan por a bini na yu. Pero tur otro si tabatin na yunan si. E te no a lanta tene esun ku nan, e persona ku nan ta yama Frits o Mo Frits. No. Esei ta welo yori di ete no? Si, si, welo si. Mi no a tende masha di dje, si. Komo tempu ku nos a lanta i E rumannan ya tampoco no tabata sa masha historia di e hendenan, kimen e grandinan no ta konta na tur kos no, masha poko kos i e tempunan ei e tempu tabata poko dificil pa e bibamentu i buskamentu di bida di tur dia, anto asina ku e grandinan ta preocupa mas tantu pa buska kuminda pa e yunan. Tur dia. Wel, asina so bo tin bay traha mainta bo come tardi. Toch tin hende ta bisa cu e famia Stasi aki ta bin originalmente di Norte Saliña. Mi sa cu e ta tende esey si. Si, di Norte Saliña si. Nos wela ta di Norte Saliña, si, famia Antony. Anto nos welo ta di Antriol, tabata famia Stash. Pero mas leu. Sí, mi por bai pa motibu ku mi no a tende mas di e e e e e origen di e hendenan si, e grandinan si. E te nan tur hendenan ta biba originalmente den kurá grandi, mi mi mester lanta i banda mi ta kòrda mi mester lanta topa ku diferente nan ta biba einan ainda ke men di den kurá grandi e famia Stasi ta biba. Tabata biba si, e tempu ei nan ta yama e lugá Den tuna, pasobra manera ta un lugá spesial nan a bai skohe ai, anto pa e famia a biba. Tur ta tabatin na kas, pero e kasnan ta kas na estilo bieu, traha ku bara, flambeu, kon asina. Kasi tur e rumannan ta huntu, manera nan a bisa manera bisiña. Pero despues segun ku nan ta bira grandi, ku nan ta bai, anto e yunan ta. Casa na bai na sali si masha poco a keda no mi na kere ta ami tin un yu cu a traha cas no bisa den stash Wendy si pero lo demas Niun mas no a traha kas. Niun hende mas di stashi no a traha kas ei tras. Nan bo bisa bon stashi bandona stashi. Stashi nan a bandona stashi, e pueblo stashi. Wel asina ku e ainda mi tin un primo si ta biba ai, biba den kas di su mama. Si, pero e otronan si ka kasa tur a bai. E matrina di Chimersa manera nan ta bisa. Chimersa, si. E ta biba un tiki mas patras, no? Mas atras, si. Si, ai ta e, kese e ultimo kas di mas pariba. Tur ta bin abou. Despues e ora ku e na. A bolbe limpia e lugá, algun otro hende a bin biba ai. Debí ku ta tin hopi tuna ei banda, nan ta yam'é tambe den tuna. Nan ta yam'é den tuna. Su lugá ta masha den tuna. E ta un sabana limpi, pero yen tuna. Si, un manera un vliegveld. Si, plat. E famia Stasi ki e te e te su tionan aki manera stando ta tin un ku ta yama modito tambe ku nan ta yama nan. Si, e nan mi komprende ku nan ta bon kubridó di dak di palimanshi bete ta bèrdat? Mi kere nan aki na Boneiru ta tur hende ta buska nan pa hasi trabou ei. Si, e tempu ei ta trabou nan ei ta trabou di hende nan ei si, anto nan ta kubri no bisa palimanshi si, ta estando modito. Nan dos, si. E otro ruman Carmo ta tata di papa Stacia ne, esei ta nabegá. Si, esei a su mucha, el a bai laman, el a bai Merca, con ei semper el a keda. No ta bini nan ku ta traha den saliña tambe, den salu? No, nan ta traha saliña si. Pero un kos ku tempu ku nan lanta, e tata di mi a konta nos, ku tempu ku nan lanta mucha, anto nan ta piska huntu ku nan tata si na saliña. Mi famia ki ta piskadó, nan ta kunukero, nan ta kubridó. Kubridó, si. Tur e kosnan ei, ya, e tempu ei ta tur kos den asi, de todo un poko. Bo tin kos ku ta kompra den e tempu, ta ainda e stasinan di den stashi, na nos liña tambe tin un par stasi ainda, pero den anterior pa bou tambe por ta un par stasi. Nan ta famia tambe den e stashinan aki òf no? Wèl, mi por bin kla ku e. Ke famia so no resa liña si tin un famia stashi si esai nan tambe despues ku e mama ku tata muri yu nan a bai Ruba anto mi a kere nan tur a keda aya te ku nan lo a muri tambe so mi konosé algun di mi tamaño no ta na skol huntu ta tin Bibiano ta tin un ku ta yama Shompa. Kua mas mi no kòrda pero nan ta stashi pero mi por bisa si di kon e stashi ta kon nan por a ta stashi. Si pasobra ta hende anterior pa bo ta Antonio Stasi nan aki nan ta famia dirèk di ete. No ta mi na mi na kere pasobra nan grandinan tata di Antonio nan tabata mi konosé nan pero nunka e. Na kas mi grandinan a bisa no ku e nos ta famia, si. Wèl nan lo mester ta un stashi tambe pero no sali di e e gewoon stashi di nan lo bisa di mamaia ku ku Frits, si. Pasobra mamaia ku Frits anto e stashi a bin bira grandi, si. Bon, ora e te a lanta komo mucha, kon e bida ta ta ete? Ke men di, kontami e tempu ei. Wèl, e tempu ei tabata un poko duru si, pa motibu ku nos a lanta, nos a bibando na kunuku, anto nos mester bai skol, ya. E tata ta planta kunuku, nos nos tin ku yuda pa planta i ta no bisa e tempu ei ya e tabata traha bo di barku kaba no, kaptan di prous. Anto ya e ta gana algu ku por a mantené i e ta tin un laga no bisa un algisen ke por a paga trahadó pa koba e tempu ei koba ku chapi. Anto nos si di kas tin ku planta. E mai gente duna nos e simia, anto nos a bai planta. Nos a un kunuku di dos, tres bèn di tera, anto e buska kuatro, sinku hende òf seis hende. Anto na kas bo tin ku kushiná pa hende nan e kome mainta ocho or, diesdos or, tramerdia kòfi, tur e kos nan. Pero ya ta tin un tiki sèn ku por a hasi e gastunan si. Wèl. Nos ta bai skol, ya, bai ku pia di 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 Seru Grandi aki te playa, tur dia. E tenan ta tin kas i kabe ora i òf ta na kunuku sa ta biba? Nos ta tabatin e kas, si. Pasobra. Ora ku mi a haya sinti, e kas tabata tei kawa. Pero un kas ku e tata a kumpra serka e Rosa, ku ta e kas di bo welo, wela, wela. Serka Rosa Flores, Si. Ah, su, su fam ta Flores? Bo segun nan ta, nan ta bisa. Ah, mi a tende di dje si, pero no, no konosé. El a, el a kumpr'é ora serka, Si, el a serka kumpr'é Rosa. serka Rosa. Anto e, e, e kas Tabata mangasina di rosa segun ku mi a tende. Na konda ora ke ke planta ku tur e kosnan anto ai den e trese su maishi ku kuné. Anto mi a kere tata den lobi kaba drecha sobra e kos hasié na un kas ku por a biba so ora e muchanan ta hopi yunan a bira hopi asina ku e ta a bin dreché ke no por a biba den dje. Anto un tempu nos a biba na kunuku un tempu na kas. Asina. Ora e kosecha ta na kunuku? Na kunuku. Anto despues ku tur kos na i pasa, anto nos a bin kas bin keda. Òf tin un tempu nos a biba na kunuku, anto djabièrnè nos a bin kasa tardi pa bai misa djasabra, djadumingu. Djaluna bolbe bai kunuku otro bes, pasa henter siman na kunuku. Asina. E kunuku e ta e ta produsí hopi ete? E tempu aya si kunuku ta produsí ora ku awa yobe bon, ku kue kosecha. Bo ta yena un magasina yen maishi ku e den maishi nos a kome henter aña. Bati for dje i mula hasi tur kos anto e ta keda mantene te pode ser te ora kuminsa ku e otro kosecha. I ora bo tin saka e maishi bieu buta afó anto pa bo haña pone nobo. Pero na tur bia pasobra tin aña ku. Semper nos a bisa tin shete aña margura, shete aña di abundansia. Wèl, tin ora e no kere ke e tarda asina tantu, pero tin aña, un aña pa dos tin ora ku no tin kosecha. Si, maishi por, awa por yobe, maishi ta krese, e yega no tantu, e no por pari mas pasobra el a, el a pashuma no bisa, e awa, pa falta di awa. E por a sigui, el a wanta. Anto nos ta ranka e palimaishi ward'é pa bestianan. Asina e e kos. Ta tin bestia tambe? Si, no ta kria bestia, ta mi ta kria karné i kabritu. E ta kria balente. E ta tin hopi karné. Anto na, laga nos bisa na aña 36 mi a disidí, no, mi a bai bor di barku. Despues ku mi a kita skol, anto semper e tempu e grandi a bisa, mucha mester bai traha, si, mucha mester bai siña, siña traha. Pero nan a bisa bo si ku bo a bai pa bo traha pa bo gana sen, so e tempu ta ni kuenta sen. Siña bo ta siña. Mi a keda bor di barku i bela proud. Mas o meno un cuatro aña. Seka e ta su tata mes? Seka tata, anto seka e tio tambe, Carmo. Ah, Carmo tambe ta capitan. Carmo tambe ta capitan. Nan dos tabata traha e tempo, ese tempo no ta tin trabou tampoco. Anto por ehempel e traha seis luna, e tata di manda djai e pasa e barco p'e seis luna. Asina un tabata yuda otro. Anto ora e ta bai cunucu e ora ei? Sí, e keda na kunuku. E no a traha niun kaminda. Anto ora ke esaki traha seis luna ke tin algu wardá, no no pensa asina no, pasobra ya tin otro koma ya si, pero defuntu Carmo e tempu aya e ta bai lak. Nan ta piska ku kon asina. E tata di mi tambe ta pa aña den taki luna. Sètèmber òf ta òktober. Anto tin un te un temporada no ku e hendenan ta sali na lagun anto nan a bai piska afó ku kanoa. Anto nan a kohe balente piska. Ku rema nan ta sali e tempu Ku rema si, ku pagai no bisa rema na e dos hende ku rema anto dos ku pagai. Pagai si anto ya nan a kohe nan piska. Anto pero e tempo ei tampoco no ta tin bendemento di pisca asina tanto so casi tur hende ta pisca si na cu pisca cora grandi champou preti hundu pero awor aki mi no tende di e preti hundu na mas mi sa kico a pasa pero of na cu tur e tempo aya. E barco Prout aki di ken ta ta? Prout e ta di defuntu Shon Gil Helmund su tio. Mi welo. Welo, si, bo welo si. E ta konosé Shon Gil? Ora, konosé Shon Gil, ora Shon Gil ta un hòmber gordo. Anto mi a kòrda kon ami ku Jan su yu no ta huntu na skol, ke mi meta mai, anto nos tabata mal mucha. Anto ora ku nos hunga, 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 bai den hunga mes ta bin bringamentu. Anto ora nos bringa e sinta mira nos den su kas, anto nos a dilanti e porta, nos lora ota bou ei, ora ke e grita nos, grita nos, anto e bisa bini aki. Bini aki. No tin bai, no keda sin bai. Ora no yega e kue no kada uno kabes, anto e bai asin aki. Bat, bati uno kabes na otro. Ora bo sa stop, bo sinta hasi kos asina. Si, ta me kòrda diferente. Si, ami ku Jan tambe kore pa ariba pa abou. E ke me tempu ku no ta mucha. Hunga ku konas. Semper nan sa bisa mi ku mi parse Shon Gil hopi ete ta berdad? Tin algo di dje? Na bo gordura i bo kara e ta tuma bo grandi no kabes grandi kara grandi e ta un makamba Aleman aleman si ku mi Helmut. Bueno, e cas ei caminda ta bi of cami Villa Rosa ei no, nan ta bisa un cu tin un un crimen a sucede einan den pasado, nan a mata e Rosa ei mes cu Rosa e doño del lugar. E ta tende historia ei, e ta sa con e ta hinca con e a pasa? Well, e historia ei e mama di nos a conta nos tocante di e storia ei, pero mi no a cord'e mucho bon. Pero nan a bisa ke shon ya ta tin un tiki moda, no? Anto i ya mas o menos ta tin hende ku ta odi'é, nan ta bisa ke tin plaka ku ke se yo kuné. Anto nan lo a keda wak ke vigil'é i e tempu ei ta tin, nan no bisa no e tempu ei ta tur tempu meti mal hende, no? E nan ku mal intenshon. Anto nan ke men si nan nan tin un un odio no, envidia pa kita hende fe kaminda pa e nan ami tin moda e hende si tin moda wak kit'e pa e no sigui biba na ke men na abundansia bon anto ami ta vinga no wèl asina e bisa ku nan a hasi kos ku nan a bin wak na bai mente di misa, misa ku ta lo ta ru ami a pensa lo ta un djadumingu pasobra el a prepara pa bai misa anto e hende ku a mata e tabata bisa tabata un homber anto e homber ei a para a bin no bisa gati'é ku kon ei ora el a habri porta anto el a drenta aye e ta Segun ku mi por bisa un poko pero le ta trese su kofi ku konai prome ke bai misa bebe su kofi anto e bai wèl e hòmber atak'é den la dal-e ku palu anto kaba hink'é anto rabuskié hib'é afó te na e huki pabou di kami ku Jana biba Jana Zijlstra ai ta mondi anto ai. Bisa e leba i kaba hinke mate ki te mas kompleto si wèl asina e si no tene un tiki di e asuntu ei. O kaminda kaminda nan ta bisa na aña despues el a muri ami mester lanta einan manera ta tin un bòshitera einan mi sa ku e ta ta kòrda esei. Ta tin un birada asina ne trankera ei anto ta tin un bòshitera bari pa bou. Nan a konta mi semper esei tabata pa duna rèspèt kaminda e sanger a keda ku e señor a muri. Por ta si, pero nunka mi tende di esei, si, nunka mi, nan konta mi di esei, pero e ta cosa. Ai, si e mama di mi a konta nos ku ta ai nan a hib'é anto. Tin hende a ta bisa tambe, otro ta bisa no e bèrdat, pero nan ta bisa ku e kantika ku nan ta bisa ya mata ei, nan a kant'é dor di kos ei. E tin un tende nada di esei nunka? No, nunka mi tende esei si. Mi a tende kantika si, ya mata ei, Ya kore bai. ya kore bai si. Pero e pensa ku ta debí na e kas. De e de e kaso ei ku nan a sak'é na kantika. Nan nos bai bèk pa e barku Proud ete. Na ki, na unda e ta nabegá? Ki men na unda e ta, ki ki ta transportá? E Proud e tempu aya ta transportá karbon mas tantu. E tempu ei i lo no bisa Boneiru ki ta suplai Kòrsou ku karbon. E tempu ei lo no pone ainda kompania di Shell no a bin Kòrsou. Anto. Asina ku ta ku karbon hendenan ta kushiná. Hendenan di Punda, otro banda, ku konento Boneiru ki ta kima hopi karbon. Ta tin prout, tabatin ke si bon no bon konosé e tempu la kibra ta tin. No no prout a kibra, kiko a pas'é? Den Bokilak. Dikon? Kiko a sosodé? E hòmber a traha malu. Ken ken ta kapitan di? E hòmber ta kapitan a yama Simon Simon ta kon a fanda ta un Simon ta cosa ta kon a na kore fama mi konoce su tata nan ta tin un baro aya beisima pero anyway e home mi sa ya ora e kos mester pasa ta asina e ta bai sosode pa motibo ku bo tin ku Sali foi Sorbon, so ai ba drecha barco, ai ta un dok, ma no un dok, bo na hal'e te rua santo tumbe, limpia, drecha, ferfe, drecha tur cos, anto ora caba nan ta pone su balasto nan aden, drecha tur cos, anto nan bin cay, anto nan hancra, anto nan wak e biento, ya tardi, no, ta super nort, anto e ora nan aprovecha sali den boca, so e boca poco. Trabegante no cuminsa di dje pa bay pega den baranca. E homber mi sa mas o menos pura pa sali cu con ey lento laga tuma dia pa laga e tempo drecha ke me pe biento bin di norte so un dia biento a bin no na bisa bot nort otro dia na bisa e ta gewoon di pariba so awor e bon por sali anto e mester nort anto pa pa bo busca e biento anto ey. Mi a kere la bai bai dale den cosa, den un baranca, den un baranca ora ba. Mi ta saliendo Velak e ora. Saliendo Velak, si. La dale kibre riba un piedra. Casi me ai me ba para na tera ba mira e piedra. E na sali pero ba mira su color si den awe. Si, un baranca grandi. Mi mes a sali ke cu prou mas o menos dos bia o tres bia. No a sali pero. Tio Carmo tabata saka e barco pe tata di mi ta di mi ta tin e curashi pa haci esey si anto ya. Mira aki nan ta nan ta capitannan cu a studia. No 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 e hombernan aki nan nan haya school no nan a bira capitan pa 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 no bisa puro suerte si pa motibo ya nan bisa e tio di mi ta skirbi e tata di mi ta skirbi. Pero tòg e hòmber ta sai kompas, e ta sa di di navegamento, e bai Kòrsou, bin Boneiru, el a yeba Aruba, bai ku e santu, hala santu, pero e barku no por a wanta e e e santu no, so e santu ta un koka pak, anto e barku mas o menos a bieu kaba, anto e barku a kuminsá hasi awa, anto e ora ei mester. No te rabia mas di Ru, anto di Boneiru so pa Kòrsou. Ora bo yega Kòrsou ku e karbon ei no e te ta konta na barku mes ta bendé òf ta ta kon e kos ta bai? Na barku meu tin bendé. Bo sa no bisa na awa sa anto ai barku golet na mar anto nos a ta para e kami ku e e e lancha di isla ta bini bin buska hende trabounan. Anto ai pa di dilanti ta tin un un gasoline station ai na e lugar ai. Anto e barco nan ta mara ai tres cuatro barco cabe pa tera asina region. Anto e lugar poco. Anto ai hende nan a pasa cumpra carbon si. Nan a pasa cumpra tres, cuatro, cinco, uno, dos. Aki den punda nan a bin cu nan caretia. Anto nan a bin cumpra uno ai hende nan a paga nan dos placa pa. Kada bia. Kan un saki karbon ta kosta tempu ei na barku? Na barku e Tempu ku e ta lanta ta trae nan. E lanta e nan ta bende un heldo, tin ora un heldo ku kuat plaka, ora ku e bende nan ku e barkunan muchu riba otro, anto nan tin baha preis. Si, tin baha preis pa nan sali pasobra dia pasa nan tin paga e matrosnan, anto e tempu ei nan a paga matros trinta florin pa luna. Anto ami ta koki. Mi sa despues kuantu luna mi por a mira nan a duna mi un dòler. Si. Kiko kiko e ta kushiná tardi? A tardi. A tardi mas tantu nos ta kushiná Aros ku bonchi. Bo a tende no? Mi sa mi ta puntra no. Mi la mi sa sigur ke sigur bonchi ta kuminda dje tardi na bori barki bela. Bori barki si ku aros ku bonchi. Anto no merdia nos ta kushiná. karni no, traha sòpi. Anto e tempu ei ku e frishider ora nos a mata un bestia baha di Boneiru, anto e yòrk ei bo a traha sòpi kuné. Anto fe e yòrk ei, anto bas traha kume mèrdia ei, bo a kushiná balente un tiki, anto pa bo saka fe dje pone un banda, anto pa bo stob'é. Anto e ora atardi e na bonchi ku aros ku un tiki stobá, si, di karni. O Shon Gil aki, e ta di mas barku ku e ta kòrda? No, mi no kòrda si ke ta tin mas barku. Prou ta e barku di por bisa mas konosí Si, ta su barku si. E ta un barku grandi si. Nunca ben un balandra, un balandra ya ta si. Na e mi ta bolbe bek na kunuku di etenan, kunuku di su tata. Ma ku e nan me lanta ta kòrda ku ta tin un fòrdu pa kushiná sente bibu tambe. Kimen sente bibu tambe ta tin den kunuku ei? Wèl, mi tata no tabata tin sente bibu na prinsipio, pero despues ku Ora ku e a mira ku Sentebiu ta duna bon resultado, anto e gobièrnu mes a yama e pueblo puntra si nan ke fia sèn pa kumpra Sentebiu pa yena plancha den kunuku. Pasobra e mira ku ta un ganashi e ta no. Awèl asina ku mi mes a fia, su e tempu ya mi ta grandi kaba, mi ta ariba binti aña, mi mes a fia mi kere ku hende doshen florin. Anto mi ta kumpra e sentibiu seka herras na Guatemala. Anto bo tin ku bin kuné, kohe ku trùk, bin bash'é bo e palu pa e na limpi'é, drech'é, anto ora pa bo koba, anto hende unu pa pasa pati'é, tira dos, segun a wak su tamaño, anto bo plancha na dos dos, anto tin planchadó spesial, si, hende muhé ta plancha ten, anto hende hòmber a koba. Asina ku hopi hende a bin skondor e tata di mi tambe a yena e kunuku kaminda ku nan ta biba ei. Anto ami ta tin un kunuku mas na nort ku mi a kumpra serka defuntu Josemar tati Maria no bisa Maria Flores si wèl e tempu ei sente biu ta duna. Ta por deha bon. Si, ta deha bon kuenta e tempu ei si. Pero hende na Boneiru aki a daña tur asuntu ke a sinti bia ku nan ke nan kere mes mas aki di Boneiru pa motibu ku nan a kumpr'é bo mes a kushin'é bo mes a drech'é paket'é hib'é pa nan kumpr'é. Ke si hèras nan a kumpr'é djai nan mand'é Merka. Wèl asina ku. Nan ta habri ku konfiansa ke senti bio bon. Kiko nan ta hasi? Nan ta hinka sapatu bio den e senti bio pe rende o ta buta tairu pero tin ku ta buta heru. Antes saya daña tur asuntu. Si eso ora ku nan bai habri kapsa tir'é den e mashin kumins'é refiné, un hera bai kibra tur kos. Di gente di mashin no kuminsá mulé kibra. Ese no e nòmber di Boneiru daña. Daña no e Boneiru kompleto. Ta bisa ta na rua so nan ta kumpra senti biu òf na rua nan por kumpra e bawa aki pero kushiná nan nan a kumpra. Bon ete nos ta kombersando basta aki laga nos bai pa un pousa kòrtiku. Televidente awe den nos programa Herensia di Siglo Binti nos ta kombersando ku señor Timoteo Stasi konosí komo Ete. Nos a bai pa un of algun anuncio di nos sponsornan y despues nos ta sigui combersa cu nos invitado awe. Nos invitado den e programa Herencia di Siglo Binti awe televidente ta Timoteo Stasi Ete, e tin 82 aña di edad. Ete ta yu di Alexander Stasi Mochan y mi a laga e hendenan awor aki wak e su potret. Ku ta den e buki E Tragedia di Gouverneur Van Heert, ku ta un barku, e ta un di hendenan ku a sobreviví e tragedia aki, ta un ta un un echo hopi importante den historia di Boneiru, paso ta trata di un barku ku a kibra na na Kòrsou, anto gezaghebber di Boneiru, gezaghebber Van der Brandhof tambe a muri den e aksidente. Ete su tata sobreviví. El a yiri konta ete di e aksidente aki? Sí, el a konta nos di e pasado ei, sí. Nan a kore den e tempu ei, bahando pa Kòrsou ahiba mi ke ta, sí, e dia tatin un gezaghebber no, tambe a bai, k'esir. Tabatin un mi ke ta un hende ku nan mester a hiba korte mi kier sa mi ta kòrda bien muchu bon pero e hende nan mester bai presentá ku nan na Kòrsou el a hasi un krimen aki mi kier sa anto e mester a bai Kòrsou anto nan a bai ki hende anto e barko. E dia anochi ei, e e barco ei a a nan a bisa cu e biento a supla manera medio contrario segun. Basta tempo esta aña diecinuebe dies e cosa a pasa no ke men e tempo ta prome cu e ta mester nace ocho aña prome ocho aña prome si ke men ta un ta di un mal tempo. Ta di un mal tempo si e ke biento a supla contrario anto cu. Na kue per pasa noti kabes en bes di bar i siente ke barco ta un barco ku ta hasi biahe di di Bonaire Kòrsou tur siman. Barco ora ku nan a wak nan mira ma no e di el a baha warda e ta matros anto el a duna e otro timon anto el a wak i bisa bon ma no un barco dilanti esei kos a kaba luga nan ta leu fe tera. Di baranka ora ki e awa e lama dal den baranka di bai lera bira blanku no anto asina ku ya no ta tin chèns mas pa hasi nada nan por a zwai nan por a bira nan por a hasi nada bai bai dal den baranka dal prome bia dos bia plama pa e otro. Pero tòg el a skapa ete el a konta kon el a skapa? El a skapa anto e di el a hera pasobra e di e subi baranka su Bo sa e tempo aya hendenan ta bisti karsoncillo pia largo, pia te te bo rudia. Anto e tempo te karsoncillonan ei ta karsoncillonan di saki hariña ku nan ta yama e hariña tempo ei beta mi kier sa. Akila mesa ta trae karsoncillonan ei? Nan hasi nan aki men nan kose, nan kose nan hasi. Anto e di el a landa yega na e baranka te subi. Su karsoncilla pega. Un homber karsoncilla pega e ora el hasi vap kita lie lie laga bai. Laga bai el hasi vap bin un laman tal boy dje mandela bai laira bai wanta ariba aya subi. Esa e manera no bisa un koe Dios no. A skape si. Pero ke la descuida un poco mas laman lo puse snoeke tumbe anto ora si dale den baranga e mate. El a keda papia hopi di e kos aki, e sa kont'é mas bia, hopi bia? Masha poko, masha poko e ta konta di e asuntu ei, si. Pasobra mi mes a skibi un buki di e di e suseso ei no, ku ta tin dieskuater persona na bordo di e barku ora ku e aksidente tuma lugá, anto ku sinku so a skapa, ke men ta hopi suerte ta tin no, ku e gezaghebber muri, e ayudante di gezaghebber muri, e kapitan muri. Ta hopi hopi suerte. E ta konta di un hòmber tambe ke nan a yama semper mi sa tende bisa Jan Pia Chikitu. Mas o menos e hòmber ta pia poko kos asina, e hòmber tambe a skapa. Si. Jan de Brot. De Brot, si e ta skibí. Ma e dokumentonan di tempu. Si, si, si. E hòmber tambe ta kere straño ku el a skapa ku su pia mankaron. Ku pia mankaron, si. E bisa tin un kachó tambe a skapa. So despues ku ta riba tera ke kamna asina aki e mira kachó un kok por pasa su dilanti asina aki lugar ta kachó di baka. E ta mester yele ese buki aki of no? No. Mi ta mi ta regala e te no ke mente e te por keda kuné despues tira un bista riba dje tòg mi ta kere e te por ta orguyoso di ku tòg e te su tata a a sobreviví. Si a sobreviví si pasobra ya si ya. El a sigui nabegá si, ke men e haña miedu. No, e spanta. Si, pasobra te bou di prout aki despues. Prout, si. El a sigui nabegá te na último, si. E no, el bisa, e bek atras. E haña miedu di lama. E te, e te su mama mes tambe me lanta konosé, me lanta konosé. E te su, su, su tata, Monchan nos ta yam'é. Si. Pero tambe Chiano, no? Ku ta, Chiano, si. Chiano ki ta ki famia ke, di ki famia ta ta? Chiano ki ta famia, no bisa. Famia. Bo konosé? Ah no, no kòrda e hòmber. Den Antriol mester ta ta si? Di Antriol si, den di Antriol. Famia Alejandro, Alejandro ta kasá Ishita. E nan tabata primo. Alejandro ei ta tata di Antonio ku ta toka bandolin. Antonio Valentijn. Valentijn, si. Famia Valentijn. Famia Valentijn, si. Famia Valentijn. E te mes, despues ku e te a nabegá, kaba skol, kima bai bo prout, e te a sigui nabegá bo e otro barkonan? No, mi nabegá bo e barkonan di Boneiru. Di dje mi a bai Ruba. Mi a bai Ruba, mi no kòrda ki aña, aña 36 o 37, mi a bai Ruba. Anto na Aruba mi a mi a barka bor un barko ku yama Sabaneta di lago. Anto djei mi a sigui nabega bai. Kon e ta bai Aruba? E ta mester lanta bai un dia òf ta kon e kos a bai? Wèl, segun ku bo a sinti ku bo a bira grandi, bo mester sa aki, bo mester sa i aki. Tur loke ku mi ta hasi aki na Boneiru, saka awa, trese pa bestianan pa mi tata. Ya, ora ku mi mester un kos, e kumpr'é pa mi mester un flus, e kumpr'é, kumpr'é. Kmé tur loke ku mi por, ku mi mester so na, no loke ku bo kier bo a haña asina, pero e mira kon a mas nesesario e ta kumpr'é pa mi. Pero mi a bisa no, mi a birando grandi, mi ke tin, mi ke traha haña sèn pa mi kumpra loke ku mi kier. Kiko den futuro den e trabou di kunuku? No, no tin nada. Asina ku Mi a disidí bai. Mi a bisa nan di antemano ku mi a pensa di bai, buchi mi ruman a bai Kòrsou, pero mi no a bai traha na Kòrsou, pasobra tòg mi ta konosé Kòrsou bon, pero loke e amigu di mi nan ku ta traha bor di barku di Shell, anto nan a bisa ku e makamba nan e makamba nan gusta dal nan ku skòp. Mi di, ah, ku mi a sai si mi por verdrag e koi. Pasobra anke sea ku bo tin rason o bo tin rason, pero mi di das kòp si no. Mi por ke koi, mi a leu mai kuenta. Pasobra mi na Kòrsou tur e amigunan ku un poko mas grandi ku mi nan a bin serka mi nan a konta mi kon barkunan ta baha trabou aki baha e no bisa di mesboy, bediende, kon nan asina ku. Djai ba bai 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 ba bira matros di matros ba bai wielman con ai te ba bira bosma te te unda cu bo yega no bosma awel pero mi di esai si anto mi no leu mai cuenta ei mi a bai Aruba anto ora mi a bai Aruba mi a bai Aruba yega anto ba contra cu na Aruba tambe tin hopi conoci mi a contra cu Chef Provence. Shè ta tati yèt. Shè ta bosman di Sabaneta. Anto la tende ku mi bin la pasa mesona la mester un matros. Anto anto ami a buska trabou i mes boi. El a bin ku un karchi pa mi a pasa bai den kompania bai bor e barku. Anto bai sega e stirman bis'é ku tambe ta stashi ku ke yo ku nei mester un lookout man. Anto mi di shè. Mi skohe warda mesora. Mi shè, oh, mi bin pa bin trae trabou so mi a bin pa traha mes boy. Mi bedindo no yuda mi traha na mesa, limpia, lava kona, sorti kona asina. Anto despues ku bo kustumá bo a bay bira otro un kos. Mi di no no, matros bo ta, matros bo riba di bela wèl. No no, Awenochi mi bo tin ku e warda di os ora. Asina, no, a paga. Anto ami ku otro muchacho Alders. Nos a bai muchu amba barka fireman, anto ami a barka matros, lookout man. Anto ami a barka bor e barko. Mi a keda un aña i tantu bor e barko, dja mi a bin Boneiru. Pero e tempu ei no ta tin mi a bisa bo a haña fakansi ku kon ai bai. Ya baha ba bai ora bo bini bo a bin wak trabou, esun ku bo haña bo a dal aden. Wèl asina ku. Mi a bini, mi a keda un par di dia, despues mi a bolbe bai. Di ai guera di bini a dal aden, anto mi a bai Kòrsou, mi bai Aruba, anto mi ta a bordo di Everlago. Tambe mi a keda Balente, nos Balente a keda hopi konosí, ta a bordo di Everlago, anto guera no ta nabegá den den blackout. Tembe ku ta peligroso pa nabegá no? Sí, ta peligroso pa nabegá asora, pero ainda e barco, e submarinonan a yega west. Nan lo ta pensa i bin si, pero despues ku mi a baha for e bario mi a bin Boneiru. Anto Buchi mi ruman ta anto e tempu ei pa bo haya kos ta bai asina malu ku pa bo haya un kos di hasi por ehempel nos dos a ruma anto boy ta traha bo di barrio bo ta cual master ku mi a wheelman anto mi tambe por traha wheelman anto mi a manda bisa bo dia bo a bin Boneiru laga mi sa anto ora mi a bini bin cambia bo no anto ora bo a bai duna captan mi nomber anto asina na ke mi no por Cambia un a yuda otro. Asina cu Buchi tempo el a bin pa bin casa. Anto mi a prepara tur cos. Prepara ta Buchi a yega Boneiru. Buchi a yega Boneiru mi di Buchi unda ki basa? Un bisa mi cos cu e di homber. El a dal un do beter el a keda tera captan bay. E di mi bai si, en casa di well no bai pasobra bo ta camna pa riba pa abao ni cu esaki mi di no mi ta bai si, mi a bai. Omo bai mi na cora mas o menos lo mi ta estima un luna na tera su marino nan a yega. Bo sa e barco cu bushi ta a bordo defunto Jose Jose Martin Ruman Shoron Gago bo conoce Shoron Gago su ruman a barca luga e buchi barco e tempo ey tanki na yen zeta tur ora no tin luga e pone zeta barco na bay bin bay bin ya no tin sali di zeta asina tanto. Anto e barco nan a hankra dilanti San Nicolas. Amba nochi no drumi, ami Candy, ruman Joron, ruman Joron casá e Nonoy, cu cu mas, no ta nan tres ta drumi na un cuarto asina na San Nicolas. Amba tende bum! Candy ta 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 spierta masha ali, el a bula lanta sali e di, Omo, candela, candela. Nos a sali wak ora ku ta flami kandela bai lair. E ora e lugar na konta ku e submarino a bira dal un un barco di dos masto nan a yama Pedernales. Dal e pero e sink. La partié na dos ento e barco a hasi asina aki, dobla ento la keda drif bai. Anto nan a bini esun ku defuntu ku buchi mi ruman ta aborde ku bo a kambi'ei a bai na su luga ei ta hankra mas e katera. Kua e barco ta ta esun? E barco yama San Nicolas. Nan a dal un torpedo anto nan a konta ku Mo defuntu Mo George ta abordo. E barco nan kasi tur ta tin Boneiru borde nan. Anto Mo bisa nan. Ku ta e koi ke ke sa ta torpete koi ban awa e bisa nan ban bula na awa no bay ter awa nan ke hasi cosa el hasi ba bula na awa anto e bisa ku Jose a bay bo sa mei mei di dek tin un masto no anto ahi tambe tin un kabuya ba hale anto pita ke me anda pana sa na tera kompania sa ku kiko a pasando el a bay ahi el a bisa e e torpeda bin dal e barco ne mei mei. Ya, esei ta un un moto masha cruel tambe. Bucha scapa no? Bucha scapa, ami tambe a scapa paso si mi a bay cambie. E tambe, e tambe Mi tambe lo a bay laire tempo. Bon, e ta keda hopi tempo na lago? Mi a keda dieshete aña, si. Mi a keda dieshete aña te ora cu lago a cuminsa kita hende. Kita hende la cuminsa kita ingles na prome kimen e lugar ariba nan cu ta habla ingles anto despues nan cuminsa kita hende di di San Martin, Saba, Sint Eustatius anto nan di anto mas ultimo nan cuminsa kita di Boneiru, Corsou anto Rua ultimo pero nan kita nan so nan a yama mi pa un tram ku mi ke un trabou pasobra mi ta traha na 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 dining hall na lugar di kuminda anto ma den ultimo mi a un bon job pasobra mi ta traha den sandwich room si lugar dia pa dia kos ta bira mas cosa asina ku nan a puntra mi ya. Por ehempel, ku bo bai Boneiru ku bo kompania kita bo, ku bo bai Kiko bo ta hasi? Loke ku mi a bai hasi, ku lo mi por hasi, lo mi buska un outo, kore taksi. Si, asina mi a bisa nan. Ku nan yanta, esun muchacho ku a informá mi, a bai konta nan ke mi a saka bon kita. Si. Ma ami konosé e ta kore taksi si na Boneiru? No, no, mi no kore taksi nunka. Ki trabou ke e ta bin hasi bèk ora na Boneiru? Wèl, bèk yega Boneiru aki, Mi ta tin niun trabou. Mi a keda bira rond, bira rond. Mi ta tin un bus, mi sa bo acorda mi ta tin un bus Ford, color blanco cu blauw. Anto, ya. Pero e bus ta na Boneiru, prome su a manda su shoni tambe a a bin pasa examen despues. Mi a siñ'e, anto manda e bus p'e. Anto ora e ta taki, e ta tin algun hende ke ta hiba trabou. E di kum'e tin tantu hende hiba bai buska na tardi. Otro na handa mei, otro una una mas mi sa. E na bai, anto e ora ku mi a bin anto mi ta bai ku e hendenan asin bira rònt. Anto despues di esei. Mi a disidí kumpra un trùk, un dump truck. Anto esei tabata mi trabou. Mi ta saka manera greis pa yena fundeshi, pieda. Manera por ehempel bo a lanta e fundeshi anto ora bo yena pa pareh'é, anto bo a yena greis den greis tank o nan asina aki pa pareh'é drechi. Wèl esei nan ta nos trabou. Pieda, hala pieda, hala santu, ku tur e kone. E tambe mi a traha balente tempu ke trabou ei. Mi ta masha bon den dje pasobra ku entera e tempu ta shòbel. Mi ta un esei ku yena truk ei. Si, mi ta un un trahadó mi tin buska. Anto no kada un un banda pa yena sea ta santu òf ta e granson òf ku e greisten na saliña e tempu ta tin bunita greisten. Tin e grandinan i tin e chikitunan. E chikitunan bai yena lia. E grandinan i, oh, dole kabe boy. No e loader e tempu ei? No, no ta tin niun de kosnan. Asina ku mi a keda dal bai ku trùk, dal bai ku trùk, dal bai ku trùk te kiko mas mi bin hasi despues djei. So despues trùk. Trabou a kuminsá bira slo tambe. Trabou a bira poko slo. Anto e ora ei mi a bin nan tabata buska un un shofèr na Handelmijn. Unda tur ku. E ta traha nan bèrdat? Si, mi a traha na Handelmijn. Si. Basta trabou, basta trabou e ta hasiendo. Wèl si, mi a hasi hopi, balente hopi trabou si. Aw. Prome ke sai, prome ku mi a bai Ruba, mi ta traha na Saliña. Mi a traha na Saliña na motor di salu. Mula salu pa Shon Cha, defuntu Shon Cha, Helmut. Asina ku e tempu ei ta un motor di outo mes a ta. Starte, krenke, starte, enton koe a parar, ranka bai asin. Henter te mèrdia ora bo stòp ei, hende a bai kome, ta bai stòp ei. Hòmber, kayente ei den. Anto nos a traha nos un ami, so ami ta dirigí e salu, so tambe a rònt e motor no. Anto mi tin dirigí e salu pa e yena di mas chòke para. Anto unu Ta hala e salu bin basha e bou. Mi sa bo acorda defunto Severis. Defunto Severis tabata sacador pa yena e baki, e un baki asina grandi, asina hundo. Anto e saca, anto mi tin dirigi e e yena, mi bisa bon, wanda. Asina ke e yega cerca mi ta asina, mi bisa basha. Anto e uno ta cue yena saco pa haci Anto uno ta hala djafo bin basha e bou. Su dilanti pa e tin salu tur ora pa e tira ei den. Si, asina. Wel, tambe mi a traha balente di di Jaime Beirut. Si. Bon, e nos ora ta yegando poko a poko aki. Ta kontento di tende hopi kos aki, pero awendia nos a bira, nos a bibando den otro Boneiru. E te oye, e nan ta hopi preocupa den kriminalidat. Yen di problema. Ta Boneiru ku e te a lanta den dje. Kiko e ta kere? E ta komo un komo un bon atventista e ta kere ku tin solushon pa tur e problemanan aki? E tin solushon sin, pero e solushon prinsipal nos tin ku buska Dios. Ta Dios por duna nos e solushon, por drecha tur kos pa nos. Nos mes, riba nos mes, nada, lubida. Dia pa dia mas malu. Pasobra Hesus a bisa ku mundu lo bira asina malu ku e tin ku pone un fin. Maldat ta tuma luga asina tantu ku no tin otro medio mas di hasi ta di kaba kos si. Bon, e te danki pa e entrevista aki i ya, mi ta kere ku e informashon ku e te a duna aki sigur lo sirbi e hendenan pa pa amplia nan konosementu riba historia di Boneiru. Esaki televidente tabata otro programa Herencia di Siglo Binti. Nos ta invita bo pa sintonisa TV Diesun otro siman ora ku nos lo tin otro invitado den e programa Herencia di Siglo Binti. Te otro siman.